لتذكير بعض أولياء الرحمن. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، إمام أهل العرفان، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Kemudian dari kita mengambil berkat, bertabarruk, sekaligus mengabulkan daripada hajatnya sahibul bait, yaitu dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada riwayat hidup wali daripada wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau memiliki hajat untuk dibacakan manaqibnya Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Sekaligus karena kita berada di bulan Rabiul Akhir, bulan di mana diwafatkan Dua dah, tiga. Si sawat kali limanya luput. Inggih, simpulakan ada. Talalu barabut. Inggih. Nang batali ja kada bahabisan baterainya. Inggih. Nah. Nah, sekaligus kita berada di bulan Rabiul Akhir, kita mengenang akan haulnya Al-Imam Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir bin Musa Al-Jailani radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma wa nafa'ana bi ulumihima wa asrarihima, amin ya rabbal alamin. Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani ini ada memiliki hubungan yang sangat kuat dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi kalau kita mengisahkan Syekh Samman, pasti kada lepas kisahnya beliau dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Pada ketika Syekh Samman Al-Madani dilahirkan, ini versinya dua lah. Ada yang menyebut Syekh Samman lahir 1130 Hijriah. Ada yang menyebut Syekh Samman lahir 1132. Bujur aja pang keduanya. Amun versi 1132, paimbai si wali nang mati itu biasanya ngintu pacang gagantiannya. Biasanya toh. Kaya Imam Syafi'i kan, wapat Imam Abu Hanifah tahun 150 Hijriah, lahir Imam Syafi'i tahun itu toh. Nah, kemudian Imam Syafi'i ini kealimannya kada maalahakan kealiman Imam Abu Hanifah. Nah, biasanya kaya itu tuh. Jadi mun tahun itu ada wali meninggal, di tahun itu ada kakanak lahir. Besar kemungkinan nang lahir ini pacang menggantikan nang meninggal tadi. Nah, pas Guru Sakumpul meninggal semalam, anak siapa nang ada lahir tuh? Nah, itu haharapan ganal tuh gagantiannya tuh. Anakku guru aja. Nah, iya tuh. Haharapan ganal kan. Masalah cetakannya tuh terserah pian lagi. Cuma haharapannya kaya itu tuh. Haharapannya ha. Buangi aja efeknya. Ini ceramah ni kada apa-apa kujur. Mun manyair kujur bahaya am dah. Ngalih am. Kada ada sakit, anu, butuh rakungan. Nah. Nah, jadi amun kita maambil versi yang 1132, berarti Syekh Saman itu lahir di tahun wafatnya Imamul Haddad. Itu versinya nang ngintu. Mun kita maambil 1130, berarti lain tuh imbaiannya nang ngintu. Nah, Syekh Saman Al-Madani tatkala dilahirkan itu di kota Madinah, ketika mamanya selesai melahirkan beliau, tiba-tiba datang seorang laki-laki. Takajut ai umanya nih, jalan mana lalaki ini masuk? Sedangkan pintu rumah itu kada mungkin bisa dimasuki oleh laki-laki nang kada mahram. Tiba-tiba mancungkung, langsung ada nih dalam kamar saurang. Takajut ha. Ngarannya encungkung ada kan. Langsung ai batakun nih. Siapa pian? Batakun kan. Langsung dijawab, "Ana Abdul Qadir Al-Jailani. Ana Abdul Qadir Al-Jailani. Ji'tu li ziyarati nibki hadza." Aku Syekh Abdul Qadir Jailani, aku ini datang untuk maelangi anak ikam ni nah. Ji'tu li ziyarati ibniki hadza majma'il asrari wal ma'ani. Aku handak maelangi anak ikam ngini nah, anak ikam nang sudah memiliki asrar, sudah memiliki sirrullah, sir dari Allah. Anak ikam ni luar biasa, aku datang ke sini handak maelangi inya. Ini mun menurut bubuhan wau, nya kada caya nenek. Kanapa jadi kada caya? Syekh Abdul Qadir Jailani itu meninggal dunia 561 Hijriah. Sedangkan Syekh Saman lahir 1132. Ma 500 tahun jaraknya, napa urang handak caya? Syekh Abdul Qadir ni meninggalnya 500 tahun yang lalu. Tiba-tiba datang waktu Syekh Saman lahir, datang menuntii. Nah, ini mun kita percaya haja, tapi mun bubuhan subalah tu kada cayanya. Bubuhan wau tu deh. Nah, kada cayanya, mustahil janya urang mati kawa datang. Itu kan pahaman buhannya. Tapi kan kita kada. Kita ni memaham sesuai dengan pelajaran guru-guru kita. Sebagaimana dalam Manaqib Syekh Saman disebut, kami, kata Syekh Saman, innama khuliqtum lil abad. Kalian para wali dijadikan untuk kekal abadi. Innama tunqaluna min darin ila dar. Hanya saja dipindahlah dari satu negeri ke negeri yang lain. Dulu alam nyata di dunia sini, tapi bapindah ke alam barzakh. Cuma hidup kaya itu nah. Ini kan keyakinan kita. Syekh Abdul Qadir Jailani datang mailangi Syekh Saman. Ini pertama kali pertemuan Syekh Abdul Qadir dengan Syekh Saman Al-Madani. Maapa Syekh Abdul Qadir datang? Kada hanya mailangi, wahannakahu, mentahnik Syekh Saman Al-Madani, memasukkan beliau, memasukkan apa, sababah, jari telunjuknya beliau ke dalam mulutnya Syekh Saman Al-Madani, lalu mentahnik Syekh Saman Al-Madani. Ini pertemuan yang pertama. Hebatnya Syekh Saman, waktu hanyar keluar ke dunia, dielangi oleh wali nang sangat besar, Sultanul Aulia. Ada kita lain dah. Kita nih hanyar keluar ke dunia, palasit nang datang bedahulu. Kuyang. Palasit jar urang Kalua kan, palasit. Nah, hantu kuyang nang bedahulu datangi. Ini kan kita nih. Napa mau umanya haja mulai betianan aur tamimpi hantu haja gawian. Beda lah lawan mamanya Rasulullah. Mamanya Rasulullah saban bulan dielangi bubuhan nabi-nabi. Sampai dihabarkan macam-macam kan, "Ya Aminah, qad hamalti bi sayyidi hadhil ummah." Macam-macam anunya kalimatnya. Ada nang bisa apa, bi sayyidi hadzal basyar, bi sayyidil basyar, macam-macam kalimatnya. Pian ini mengandung pimpinannya para umat. Saban bulan para nabi datang. Kaluarnya jadi nabi jua sidin kan. Nah, nang mana nang rancak tamimpi hantu rahat betianan, hati-hati pian. Tuh, bisa jadi anak nih kaluar maniru hantu jua kalakuan. Naudzubillahi min dzalik. Napa mun saban malam hantu haja dituntun. Lagi betianan nih nonton film hantu katuju. Susana dituntun, nang sundel bolong tuh, hati-hati pian. Urang betianan nih panyindiran. Bisa anu kasindiran jurang. Menuntun sundal bolong, siah anak rungkang belakang napa. Ada kaum bulikakan lagi, lain ja kaya wadai, kawa ditampa-tampa. Mun sudah kaluar nusia ni bentuknya, kawa ditampa-tampa lagi pian. Nah, ini jadi pertemuan antara Syekh Abdul Qadir dengan Syekh Saman yang pertama kali saat beliau dilahirkan. Nah, kemudian tatkala Syekh Saman Al-Madani sudah mulai masuk pendidikan, dididik oleh ayahanda beliau sendiri, Syekh Abdul Karim Al-Madani dan guru-guru yang lainnya, termasuk jar di dalam data-data guru Syekh Saman itu paguruannya Datu Kalampayan, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Ini termasuk paguruannya Syekh Saman, masuk dalam paguruan Syekh Saman. Tapi kemudian Syekh Saman diberikan izin untuk mengajar, ya akhirnya beliau mengajar di Madinah. Mengajar di Madinah Syekh Saman. Jadi termasuk salah satu gurunya beliau Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi yang merupakan awal orang-orang yang memberi, apa nama, orang yang memberikan gelar kepada Datu Kalampayan Al-Banjari. Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Amun dari segi umur, tatuha Datu Kalampayan lah pada Syekh Saman nih. Datu Kalampayan kan lahir 1122, sedangkan Syekh Saman 1132, 10 tahun tuha Datu Kalampayan pada Syekh Saman. Tapi nang jadi anak murid Datu Kalampayan, Syekh Saman jadi gurunya. Kada papa. Kada papa ai, artinya taanum guru pada saurang kada papa, nang dipandang tu ilmunya. Nang dipandang tu ilmunya. Jadi la tanzur man qala walakin unzur ma qala. Jangan memandang kepada nang bapandir, tapi pandanglah kepada apa isi pamandirannya. Itu nang diitihi tuh. Nang diitihi banar. Nah, jadi ketika sudah mulai dididik, Syekh Saman sudah mulai dididik oleh ayahandanya, masuklah kepada awal-awal Syekh Saman mulai menjalani bidayah. Bidayah ini kan awal-awal berjalan menuju Allah. Berat, perjalanannya berat. Macam-macam harus dilalui oleh Syekh Saman Al-Madani. Apa di antaranya? Beliau bermujahadah, bersungguh-sungguh setiap hari guring kada boleh di tempat nang nyaman. Kada mau guring di tempat yang nyaman. Bila diandaki bantal ataupun sejenisnya, keluh kesah udah. Guringnya kada nyaman. Jadi selalu guringnya nih yang sederhana. Ini Syekh Saman Al-Madani lah. Pernah kita keingatan kaitu, ada foto Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Ini orang nang bujur-bujur mujahadah lah, lain kaya kita nih incaan masih. Kaya Habib Umar nih mujahadahnya masya Allah. Hotel nang disewakan tuh hotel paling mewah kan bila sidin sapari dakwah ke Indonesia. Disewakan oleh anak murid beliau yang paling mewah supaya paguruan nih nyaman guring. Tapi ternyata Habib Umar kada mau guringnya di atas ranjang nang empuk. Malah tilam itu, malah gabang atau selimut itu nang diturunkan beliau ke lantai, dihadapkan ke kiblat, itu nang diguringi sidin. Jadi nang di ranjang kada diguringi. Itu bagian dari mujahadah beliau. Kada handak banyaman-nyaman tu sidin. Lain lawan kita nih, lain dah. Kita nih makin nyaman tilam, makin janak guring. Pokoknya mun ada ha tahaba nang nyaman, kada parlu nang sakit. Itu nah. Ini kan rumus kita nih. Amun ada ha nang nyaman, mau apa bisa sakit, kaitu nah. Ya lain lah, makomnya lain jua. Nya mau sama pang. Lain makom ya, mun kita nih banyaman-nyaman maklum ja, maklum. Tapi mun kaya bubuhan sidin banyaman-nyaman satu aib. Aib. Makanya kan disebut hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Kebaikan orang abrar dianggap kejahatan bagi orang muqarrabin. Contohnya nah kaya itu tadi. Kita kan guring banyaman-nyaman biasa aja ngintu. Oh, urang menyediakan. Kita kada minta jua, disadiakan urang, sayangnya kada dirabahi. Tapi bagi orang-orang muqarrabin itu dianggap aib. Dianggap satu hal nang kada baik. Mun kawa ha bubuhan sidin baarit, baarit. Inilah bedanya kita. Bedanya lawan kita kan. Jadi kelasnya kita nih awam di awam, awam, awam. Makanya jangan handak pina mudil-mudil hati itu. Bakaku aku harat, aku mulia, aku wali. Inya mau ah, urang wali itu lapah handak jadi wali. Lain wali anak nyaman haja lo, bapukul nang tatamu pangulu ada dua saksi selesai. Sulit pian. Nah, ketika mulai Syekh Saman Al-Madani menjalani bidayahnya tadi, mulai mujahadah, mulai beliau masuk khalwat Syekh Saman. Ketika masuk khalwat, bajunya hobi ganti-ganti. Warnanya baganti-ganti. Warna baju Syekh Saman kan baganti-ganti. Babaya masuk khalwat, katuju masih baju baganti-ganti, tiba-tiba datang pulang Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini mentarbiyah. Tadi rahatan hanyar lahir, ini mentarbiyah awal nih. Didatangi mendidik supaya Syekh Saman ini jangan baju bawarna-warni lagi. Asalnya baganti-ganti warnanya. Dibarii oleh Syekh Abdul Qadir Jailani baju berwarna putih. Baju berwarna putih dibarii, itu ja lagi nang dipakai Syekh Saman. Nah, ini maknanya ulun kurang faham. Apakah baju nang disambat ini berbentuk baju bujuran, ataukah baju di sini cuma sekedar suruhan? Artinya diunjuki baju tu ngintu haja nang dipuruk. Apakah kaitu aja, ataukah baju tu dasar dibawakan sidin? Rasanya dibawakan sidin lah. Rasanya dibawakan sidin pang. Nya ngaran bahaya tau ni ngalih ai. Rasanya dibawaakan sidin pang. Itulah guru-guru lah, nya salah bujurakan lah. Rasanya dibawaakan Syekh Abdul Qadir Jailani, dipakaiakan baju berwarna putih. Itu wae lagi pakaian sidin. Putih ja, kada bisa baganti lagi warna-warninya nih. Dahulu berwarna-warni. Bisa lah jar anu urang subalah tu bababari sesuatu. Kan dia beda alam nih kisahnya nih. Syekh Saman Al-Madani di dunia, Syekh Abdul Qadir Jailani alam barzakh. Mambarii baju putih mulai alam barzakh, mau lah kira-kira. Amun ulun percaya. Percaya pian. Bahkan kita di Indonesia ni pernah ada wali mainjam baju dalam sorga. Suah dangar kisahnya lah? Nah, ada suah. Berarti lah ini kisahakan ai. Di Indonesia ni wali ganal-ganal pangkatnya, tinggi-tinggi. Termasuk di antara yang dapat makom wali kutub, sahib Keramat Empang, Bogor. Namanya Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Sahib Keramat Empang di Bogor, Jawa Barat. Nah, beliau ini bisi anak namanya Syarifah Nur. Binian anak sidin, hidup di zaman Belanda. Lalu diundang oleh Belanda. Ujar Belanda, Habib sekeluarga diundang ke pangantenan anak Belanda. Ngarannya nang maundang ni bubuhan kompeni, bubuhan kompeni Belanda, bubuhan pejabat, bubuhan nang badahinya. Harat-harat pakaian. Bahari itu pakaiannya nih nang model basarang burung ngintu nah, nang di dalam model badungking, dungking jar napa, sarakap, sarakap iwak. Nah, dah kalau nang kaya orang maanu iwak, gasan manyarakap iwak ngintu nah. Basarang burung di dalam. Jadi baju ni kan malarak. Itu ciri khas orang Belanda bahari. Harat-harat singkat cerita baju. Ujar Syarifah Nur manui abah sidin, "Bah, kalau Nur seruan di sana, bisa ditawakan Belanda bah ai kita nih." "Kenapa?" jar abahnya, "Kita kan orang susah. Pakaian kita serba sederhana. Kena bah ai efeknya bukan apa-apa. Kalau untuk keluarga kita, kita kada masalah. Nang kebiasaan itu sambatinya ujung-ujungnya kaitukah orang Islam. Nyaman kami orang kafir nih," jar. "Nyaman kami orang kafir, nyaman kami orang kada agama Islam pada ikam nang agama Islam. Ujung-ujungnya kena Islam bah ai dihina. Cobalah bah, sakali-sakali bah ai, kita ni tampil mewah di hadapan orang-orang Belanda." "Bujur jua," jar abahnya. "Mun ikam handak saruan nak ai, esok abah maambilkan baju nang paling harat. Pokoknya di dunia ni kadada orang bajualan." "Wah," jar Syarifah Nur nih, "di mana abah cari nih?" Kan di dunia ini kada ada orang berjualan. Inggih, di Kapuas. Kapuas dunia mas. Nah, akhirnya abah sidin tuh jar dalam cerita naik masuk dalam kamar beliau, naik ke surga. Ini kita percaya aja kisahnya lah. Mau orang wau udah percaya nih. Ada harapannya percaya, mustahil aja belum mati kawa ke surga. Nah, itulah inya. Tapi kemana nih orang-orang tinggi pangkat kan. Set, singkat cerita naik laporan lawan Ridwan. Ridwan, kawakah ulun minjam baju? Kawakah ulun minjam baju? Jar Ridwan, baju siapa handak dipinjam? Baju anak ulun. Anak ulun tu ahli surga kah kada kah? Jar Ridwan, ada pang sudah tulisannya. Bajunya pun sudah disediakan karena amalannya di dunia kaini kaini, bajunya pun di surga sudah disediakan. Aku minjam, jar sidin. Setumat ja, mbah tuntung saruan bulikanku lagi. Ayu haja Ridwan, tapi ngatakan bulikakan. Ada bulih kada nih. Nggih, jar Habib kan, diambil oleh beliau. Singkat cerita, baju tu dibawa turun ke dunia. Keluar pada kamar, dipurukakan lawan Syarifah Nur. Karena baju sidin jua pacangannya di surga ngintu tuh. Cuma dipakaiakan bedahulu di dunia. Sakali Syarifah mamuruk tulak saruan, ya Allah, bubuhan Belanda nih. Kada lagi payu pangantin, pangantin kada payu. Rajin tu kan pangantin nang dihurung urang. Nih kada payu lagi pangantin. Tunggal Syarifah Nur tadi nah nang diparaki buhannya. Mana nukar baju, jar buhan bini Belanda. Haratnya nukar aja maulah ini. Mana, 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 jar seekong kan betakon mana, mana, mana nih. Ujar Syarifah Nur, ku kada tahu mana-mana nukar, abahku ampun urusan, tahu kah? Bila buhan pian handak tahu, takuni abahku. Ku kada tahu urusan. Apa jar Belanda, kami ja kada suah tatamu ngini haratnya baju nang kaya ini. Di Amerika kah? Di mana kah? Pokoknya jar Syarifah Nur, jar abah kadada orang jualan di dunia. Mai jadi mana jar, mun handak tahu takuni abah. Itu, singkat cerita hari itu pangantin kada payu. Sidin aja nang diitihi urang. Seakan-akan sidin itu nang jadi pangantinnya hari itu. Singkat cerita bulik ke rumah Syarifah Nur. Bah, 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 jar. Ulun bah ai jadi artis hari ini. Wah, jar abahnya, kanapa? Ini pang baju nih bah ai nah, sampai pangantin kada payu lagi. Wah, jar abahnya, pacul lah lagi. Pacul. Kamana, Bah? Aku handak maatar, jarnya bapa. Ah, kamana maatar? Ikam bila maninggal baju ngini di surga, apa, di dunia, ikam di surga kada babaju lagi. Hakun kah kada babaju? Kada parlu, Bah ai. Baik di dunia ni baju buruk, nang penting di akhirat baju hanyar. Nah, sudah, pacul, jar abahnya. Tu Syarifah ai, baju ikam nang dijanjikan Allah, ikam pacang masuk surga, di antaranya itu pakaian ikam, dan itu diinjamakan satumat untuk ikam rasai bedahulu. Imbah ni sesuai janji, abah antarakan. Pacul nak lah, inggih bah ai, nang penting di akhirat nyaman ulun. Akhirnya dipacul, diantar. Nah, ini kisah alam subalah kawa dibawa ke dunia. Ulun percaya kisah itu. Di mana pang guru ja dapat kisah ngintu? Bujuran jua kah? Iya mangarang ha. Nah, pian kada percaya, salah satu keturunan Al Habib Abdullah bin Muhsin Al Attas sekarang jadi ulama besar di Jakarta, namanya Al Habib Hasan bin Ja'far As-Segaf, pengasuh Majelis Nurul Mustafa. Itu jatuhnya cucu, tapi di pintangan anak sidin nang binian. Jadi kan kawin dengan As-Segaf, baanak Habib Hasan bin Ja'far As-Segaf. Ceritanya dari beliau. Bahkan dibukukan lagi. Dibukukan apa, spesial tulisannya Habib Hasan bin Ja'far As-Segaf, itu diantaranya menceritakan karomat sahib keramat Empang Bogor seperti itu. Baju di surga nih kawa diinjam oleh sidin. Nah, kita percaya aja, mun bubuhan nang anu tu ngalihnya kada pacang percaya. Nah, jadi mun misalnya Syekh Abdul Qadir Jailani maunjuki Syekh Saman baju mulai alam subalah, percaya aja ulun. Percaya. Bujuran toh, percaya. Bahkan urang wadah kami pernah diunjuki Pangeran Suryanata tasbih. Nah, Pangeran Suryanata tu kan urang subalah. Urang gaib. Amun guru Banjar Indah bakisah, napa jar sidin? Pangeran Suryanata tu bahari Hindu, lalu diislamakan oleh Datu Landak. Waktu Datu Landak bahalwat di Gunung Pamaton. Itu kan kisah sidin tuh. Percaya aja kita. Nah, urang wadah kami pernah diantari Suryanata, Pangeran Suryanata tasbih. Jadi waktu sidin guring, antara taguring lawan kada, disuarai, "Oi," jar sidin, "ni maunjuki tasbih. Tapi seminggu kemudian atau sebulan kemudian antarakan ke Candi Agung." Kan Candi Agung tu ada tempat pertapaan Suryanata. Diantari tasbih. Imbah diantari kan disuruh maantar mambulikakan, diantarai ke Candi Agung. Ada kai lagi di pertapaannya tu, tahunya hilang kah kada, kada tasarah ai, yang penting bulikakan dah. Han suah ja urang wadah kami tu diantari kaitu. Jadi mun ulun percaya haja pang, urang subalah tu bisa bababari. Percaya kaitu nah, bisa membari macam-macam. Bahkan ada kitab nang aneh, ini sebagian menengkar pang lah. Sebagian menengkar. Kita urang Islam saurang menengkar nang kaitu. Ada nang kitab membicarakan masalah jin bisa bababari. Ini bahaya pang nih, mun dipublikasikan bahaya memang. Kena dipadahkan bersekutu lawan jin ja. Kadada urang bersekutu lawan jin. Maksudnya tu si jin ini nah modelnya mahargai jerih payah saurang. Diatarinya macam-macam. Ada nang kaitu tuh. Sampai ada amalannya nang kaitu. Mau ulun dah handak bakisah kena ngalih dah. Ngalih kaitu, ngalih. Ulun suah dah takisah nang kaini. Debat urang pian. Didebat urang, baya ulun mangisahkan ngini, pian tu ustad ai ja seakan-akan ingin membuat umat jadi syirik jar. Han, tuduhnya ulun handak maulah urang musyrik jadinya. Jadi baik kada ha, cuma intinya kaitu nah, bisa urang subalah tu bababari, intu aja sudah. Bisa bababari kaitu. Nah, mulai itu Syekh Saman Al-Madani tadi kada handak lagi makai baju warna-warni pian, kada handak lagi. Nah, jadi kita mun baju bawarna-warni kada jadi masalah sabujurnya. Kada jadi masalah. Kita santai aja lah ini lah, santai aja. Ulun kada nyangka nah urangnya banyak kaya ini, ulun kira be 20 ikung. Sakalinya haji aruhan bujuran ngini. Kada nai incaan aruhan ngini. Ih, tadi rumah-rumah incaan ja subuh tadi. Ini aruhan bujuran ngini. Ulun ingat dulu ada tulisan Habibana Mundir, tapi sekarang mungkin kada ingat lagi ulun di apa, alamat di Google tu di mana andakannya. Beliau pernah menulis masalah warna-warna. Ulama itu, jar sidin, bisa dilihat pakaiannya dari segi warna. Bisa dilihat dari segi warna. Kalau ulama yang kelasnya masih rendah, mereka lebih senang memakai warna putih. Jadi, khususon bolang atau selendang di bahu warna putih. Ini ulama yang sifatnya masih bawah. Tapi kalau ada ulama, kata beliau, memakai pakaian warna habang, habang nih, bolang di kepala habang atau selendang habang, itu ulama kelas menengah, ujar sidin. Nah, kalau ulama memakai bolang atau selendang warna hijau, hijau tuha, hijau warna habaib, ini ulama kelas tinggi. Nah, itu dari segi warna tuh ada aturan. Nah, maka dari situ kita bapikir handak bapapakai nih. Ini kan mun urang belajar kaitu kan, bapipikir ai handak bapapakai. Jadi ya am tuh, tapapakai nang ampun urang tinggi, ya am dah kan luput kita nih nah. Luput mandak, cuma wahini kada kawa lagi pian nang kaitu. Bahari nang makai baju hijau, urangnya haja. Wayahini kada kawa baju hijau satuyuk dah. Kada kawa lagi wahini. Ya, itu nah. Nah, di muka ada. Santai ja, kada apa. Baju kada ada masalah, baju lo. Nya ulun tadi nyambat napa? Bolang lawan selendang lah. Nah, aman ja baju berarti. Itu ujar haja pang, ujar Habib Mundir dahulu. Cuma masalah itu kada apa, kada perlu dipermasalahkan behimat lah, kada perlu. Nah, pas lah. Ya kaya itulah. Artinya masalah warna-warni itu tasarah kita aja, tapi yang paling bagus ya tetap pakaian warna putih jua paling bagus, sebab orang mati pun sunatnya dikafani pakai kain putih. Sunat aja pang. Boleh lah guru aja pakaian kapan pakai batik. Hakun ha. Sah aja kalo lah. Sah, siapa manangat? Cuma malalain pada urang. Baya mati dibungkus kain batik, mapa? Bawasiat ha pulang. Aku aja bila mati kena kain batik haja dibungkus. Umai jurang. Bawarna-warni masuk ke dalam kubur. Ada itu yang bagusnya itu kan putih, karena orang mati itu menghadap Allah. Allah paling katuju warna putih. Ya apa nang dikatujui Allah, itu nang kita pakai. Ya itu tuh, nang paling dikatujui Allah warna putih, itu nang kita pakai. Rasulullah di antaranya katuju warna hijau. Di samping putih, Rasulullah katuju warna hijau. Nah, harat makai baju hijau nih nah. Tujuan Rasulullah. Nah, tadi kan dihampas dan diangkat pulang. Ada apa? Santai aja kita. Santai aja. Jangan ada istilah basisinggungan, kada ada. Ada betatawaan aja kita. Ada boleh basisinggungan tuh. Namun orang Banjar lu kuning. Orang Banjar ini katuju kuning. Sebab kuning itu jar melambangkan kejujuran kah? Ujar, kaya itu. Ujar kejujuran ya, melambangkan kejujuran jar, warna kuning. Ya Allah. Akhirnya tadi Syekh Abdul Qadir Jailani memberikan pakaian kepada Syekh Saman sampai Syekh Saman memakai pakaian itu ja nang dipakai sidin sampai akhir hayatnya. Warna putih ja nang dipakai sidin. Nah, ini dalam masa bidayah beliau sampai kepada nihayah beliau. Berat perjuangan Syekh Saman pian. Mulai dari menuntut ilmu, bermujahadahnya, apa namanya, melakukan mujahadahnya nih mulai jam 2 pasti bangun sidin lah. Pasti bangun. Sulit banget kita nih, sulit. Syekh Saman mengatakan orang yang bangun di waktu malam itu lebih baik daripada yang tidur, walaupun kada berzikir, walaupun kada beribadat. Bangun haja itu sudah mulia daripada nang guring samalaman. Asa ada tabangun ja, padahal bangun tu kada apa-apa, nah hajut kada, bajikir kada, nyengok HP banar ai. Bah bangun nyengok HP guring pulang. Itu lebih mulia daripada nang guring samalaman suntuk. Tu ada tu kalimat Syekh Saman, ulun kada ingat lagi nah kalimatnya. Kada ingat lagi bahasa Arabnya tu, kada ingat. Itu ada dalam kitab Tasywiqul Khillan ngarannya, karangan Guru Kubah tuh. Tulisan Arab Guru Kubah, Tasywiqul Khillan. Kada ingat lagi tuh ulun bahasa Arabnya. Pokoknya orang nang tabangun ari malam itu lebih bagus daripada nang guring samalaman suntuk. Biar kada bajikir, biar kada sumbahyang, asal tabangun ja bagus dah. Apalagi kawa, nah itu nah, berdoa, apa, manahajud. Ya paling kurang jar guru rajin amin amin baucap. Bila tabangun jam 2 atau jam 3, amin, amin, amin. Kenapa maka amin amin? Karena kita yakin orang wali pasti baibadat, pasti mendoakan umat Nabi Muhammad. Jam 2, jam 3 tuh pasti. Jadi kita maaminakan apa nang dipinta sidin, kita maaminakan. Nah, cuma ngarannya maaminakan bahapal ni bahaya jua pang. Busiah wali minta babini ampat ya, Pak. Nah, amin. Pas kabul jua saurang. Ada tu tambahan ja maskor minta. Berat perjuangan Syekh Saman. Nah, jadi nang kita kaji dalam manakib orang wali itu masalah bidayahnya. Itu nang kita kaji nah, masalah bidayahnya. Karena man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa maitihi perjuangan awalnya itu mau jadi orang bujur. Mun kita sudah malihati sidin suksesnya, kada mau bisa pian. Kada mau bisa. Sidin tu jar jadi wali, urang jadi wali tu modalnya napa? Itu nang dicari. Jangan jadi wali tu nang tahu jadi walinya haja, nang titiannya ni kada dijalani, kada mau. Kada mau tadapat pian. Makanya kita bagamatan kan manuruti perjuangan orang-orang wali tu, menuruti bagamatan, bagamatan. Nah, ini antara Syekh Saman dengan Syekh Abdul Qadir Jailani hubungannya sangat kuat pian. Sampai kedua-duanya ini memiliki keistimewaan yang sangat-sangat mirip. Di antaranya napa? Disepakati oleh ulama kita sedunia, Syekh Abdul Qadir Jailani min ahlid darak. Syekh Saman Al-Madani min ahlid darak. Wali ahlud darak apabila ditawasuli mau datang. Syekh Abdul Qadir Jailani tawasuli ja pian, datang. Syekh Saman Al-Madani tawasuli ja, datang. Mun nang kada ahlud darak kada mau. Nya nang kawa datang tu nang pangkatnya ahlud darak. Nah, sehingga kita kan sering mendengar dalam manaqib Syekh Samman nang ya Samman, ya Samman, ya Samman. Karena mahiyau nang ini bagian daripada tawassul ngarannya. Mirip, bedua ni mirip banar. Sampai Syekh Samman pun menjiplak perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani. Siapa nang memanggil ngaranku, jar sidin. Syekh Abdul Qadir bedahulu nang beucap nang kaya itu. Lalu perkataannya dijiplak, diambil oleh Syekh Samman Al-Madani karena ketinggian pangkatnya beliau. Nah, kaya itulah luar biasa banar antara Syekh Samman Al-Madani dengan Syekh Abdul Qadir Jailani memiliki hubungan yang sangat-sangat erat, sangat kuat. Nah, maka badua ni dalam silsilah keilmuan kita kada pernah ditinggal dalam tawassul. Pasti dah. Kita bila baca napa-napa aja, ada Syekh Abdul Qadir Jailani, ada tuh Syekh Samman Al-Madani. Nah, itu sudah pasti karena rentetan silsilah keilmuan dan amaliyah kita. Terakhir, ampihan aku lagi lah. Nah, jam 10, jam ulun pang, itu 9.30 tuh. Di antara amalan Syekh Samman Al-Madani, yaitu beliau memberikan wasiat kepada kita untuk mengamalkan Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Empat kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, sebelum bapandir masalah dunia. Membacanya tuh sebelum bapandir masalah dunia. Insya Allah kita termasuk dalam fadilat wali kutub jua. Kada jadi wali kutub ah, cuma tamasuk dalam kapal wali kutub leh. Nyaman, umpat nebeng. Umpat nebeng lah bahasa kasarnya tuh. Bareng orang maandak mana kah. Sarah aja. Nang penting takait kaya itu nah. Maandak kurang di napa nang putaran kapal tuh napa? Rudanya sakit tam situ. Kada apa-apa guru ai jadi ruda kapal, asal ruda kapalnya wali jar han. Pulang neh. Ada jua sangkutnya kan. Itu daripada nang parai lalu ada sangkut di Safinatul Aulia ngalih jua. Ada pang tambahannya nang kaya itu bagus diamalakan nah. Mbah tuntung Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad, tambahi, ini rasanya ambilannya dalam kitab Nasaihul Ibad, bukan Nasaihud Diniyah lah, Nasaihul Ibad, Syekh Nawawi Al-Bantani. Tambahannya, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma tajawaz ummata Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummaj'alna min khiyari ummati Sayyidina Muhammad. Tetambahannya, siapa nang manambahi pakai itu jar, nang membaca ni dicatat sebagai wali abdal. Kaya itu tuh dalam Nasaihul Ibad. Ya, siapa tahu kita diangkat jadi wali abdal, siapa tahu. Rasanya nang jumlah 70 ni wali abdal lah. Rasanya nah, iya lah guru-guru lah. Wali abdal tu rasanya jumlahnya di dunia ni kada kurang kada lebih pada 70. 40 andakannya di negara Syam, 30 di Ajam. Ajam ni masuk Indonesia, Amerika, Eropa, dan lain-lain. Pokoknya 30-nya di negara Arab dan Syam. Jadi nang banyak jadi wali abdal tu bubuhan sana jua. Bubuhan kita ni mau ai masuk jua. Nah, salah satu amalannya supaya jadi wali abdal, yaitu nang ditambahi tadih. Kada muliki lagi pang. Itu ai tambahannya tadih. Nah, ulun baca tadih. Nah, itu tuh amalakan nang tadi tuh. Nah, nang tadih. Nang belakangnya tadih. Nah, itu. Ada ingat lagi lah. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma tajawaz ummata Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummaj'alna min khiyari ummati Sayyidina Muhammad. Kaya itu tuh bacaannya. Insya Allah jadi wali abdal jar. Mas siapa tahu kita malaran, ha. Ada takapit nang jadi wali kan. Heeh, malaran, malaran kaya itu. Ngalih cari wali Allah Ta'ala nih pian. Padahal pendaftarannya 24 jam dibuka. Tapi persyaratannya nih barat. Ini nang ngalih nah. Kadada bajatah tahun sampai tahun berapa duduk jadi wali itu kadada. Pokoknya berapa tahun ja Tuhan memberi bisa. Berapa tahun sanggup menyandang. Mun Imam Ghazali jadi wali kutub 3 hari ja. Itu dalam Manakib Imam Ghazali. Sidin jadi wali kutub 3 hari. Jumat diangkat jadi wali kutub. Jumat, Sabtu, Ahad, Senin mati. Malam Senin meninggal Imam Ghazali. Antara sanya imbah sumbahyang subuh ke imbah maghrib kata. Pokoknya hari Senin meninggal, 3 hari ja sanggup jadi wali kutub. Sebelum itu sidin kada kutub pangkat. Imam Ghazali itu orang biasa. Orang biasa, lain habib. Lain turunan nabi kita. Lalu darahnya jar kada tahan menyandang mun kada turunan nabi. Makanya paling banyak jadi wali kutub tu bubuhan duriyat nabi. Bubuhan duriyat. Cuma mau ai orang biasa mau, cuma biasanya umur kada lawas. Barat sandangan pian wali kutub tu kada kisah saduniaan nang dipikul. Jangankan wali kutub lah, nang kutub-kutupan ni haja barat nah. Nang kutub-kutupan ni barat pian. Barat sandangan kada gagampangan, barat bujuran to. Macam-macam sandangan itu ini. Ini nang kutub-kutupan nah. Nang kutub asli itu kaya apa? Baratnya sandangan kaya itu nah, nang dipikul oleh bubuhan sidin tu. Kada kawa membayangkan kita pian. Makanya nang paling lawas jadi wali kutub di dunia ni Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad, Sahibur Ratib. Berapa puluh tahun sidin sanggup menyandang. Yang lainnya dada nang lawasnya. Setumat meninggal, setumat meninggal, barat, sandangannya berat. Nah, sampai nang dipadahakan Imam Haddad, kahihibakan pangkat Imam Haddad itu, handak diunjuki pangkat Syekh Abdul Qadir Jailani, ditolak sidin. Hibak jar sidin. Ayo ni pangkat Syekh Abdul Qadir Jailani, nah andak di awak pian, kada jar sidin, aku hibak dah. Awakku ni hibak dengan pangkat Al Habib Abdullah bin Abu Bakar Al Aidrus. Karena ta'alluqnya beliau tu ke situ. Apa hubungan kuatnya dengan Imam Qutbul Mala. Nya urang ni lain-lain hubungannya, nya mau sama pang. Nah, saikung ni kuat bapingkut ke sini, nah, saikung ni kuat bapingkut ke sini, nya lain-lain. Anak sama kita kan, misalnya kita baguru lain-lain nih. Pian baguru lan Habib Fulan, pian baguru lan guru Fulan. Saikung ni kuat bapingkut lan guru si anu ni. Saikung ni kuat bapingkut lan Habib si anu ni. Lain-lain jadinya, nya mau sama pang. Aku jar sidin hibak sudah pangkat. Mun handak jua maunjuki pangkat Syekh Abdul Qadir Jailani, unjuklah anak muridku. Pas anak murid nah harat. Anak murid sidin siapa? Al Habib Ahmad bin Zain Al Habsyi. Pas anak muridnya nang masyhur, terkenal jadinya. Itu berkat kuat hubungan dengan guru. Guru kehibakan pangkat, anak murid dapat kelimpahannya. Kan kaya itu makanya rumusnya pian hidup itu bisa-bisa cari perhatian paguruan. Bisa-bisa mancuri hati paguruan. Biar paribasa awak urang hanyar, tapi bisa maambil hati paguruan. Kunci sukses tu kaya itu pian. Murid ni model kaya mancari muha. Cari muha hadapan paguruan boleh. Nang kada boleh tu cari muha tangah timbuk. Kada pacang tahaba pian. Ada muha lulu ai tangah timbuk. Ada. Cari muha hadapan paguruan disuruh. Tujuannya napa? Tujuannya kada lain supaya guru tu ada perhatian khusus lawan aku. Itu nah. Jadi bila guru tu berdoa, kaingatan muha kita. Bila guru tu mendoakan, kaingatan muha kita. Mau kada mau tabuat tarus kita ni berkatnya. Berkat bisa mencuri hati sidin. Kan kaya itu tuh. Makanya banyak lah murid-murid bahari itu nang hanyar masuk sekolah. Membuntet kalakuan. Hanyar datang nih, jadi terkenal dah di kalas nih, murid paling buntat, paling nakal si Ano. Guru paham dah. Di kalas nih nang paling nakal si Ano. Bila sidin berdoa kaingatan nang paling pintar si Ano, paling nakal si Ano. Nang lain tuh kada tapi ingat sidin. Nang ingat nih dua, nang paling pintar lawan nang paling macal. Tuh diingat sidin. Baya sudah guru patuh bangat lawan inya, hanyar inya babaik. Bisa nang kaya itu. Makanya banyak murid-murid macal waktu di pondok, baya sudah kaluaran inya nang panjadinya. Banyak nang kaya itu, cuma jangan dituruti. Mun kawa tu baik mulai awal, kan kaya itu. Ini kada aku mun kaya itu macal jua guru aja masuk kena. Hungang ngarannya. Nah, kaya itu tuh. Tujuannya tuh maambil hati paguruan. Nah, sama Habib Ahmad bin Zain tadi. Hakun aja jar dari Hautoh. Hautoh tulak ke Hadramaut. Itu jar mun pakai bis mulai Hautoh ke Hadramaut itu 2 jam. Pakai mobil bis. Bahari sidin bajalan. Kahahandakan dapat ilmu dari Imam Haddad, bejalan mulai Hautah ke tempatnya Imam Haddad. Pendahuluan sidin datang. Tiap hari nang kaya itu, pendahuluan sidin datang. Ditakoni orang, "Kanapa pian ni maka pendahuluan datang?" "Aku," jar sidin, "kada handak pandangan guru tu maitihi orang lain bedahulu. Aku handak mata guru tu langsung maitihi aku bedahulu, makanya aku datang bedahulu." Kaitu alasan sidin deh. Karena berkat kecintaannya kepada guru, kuat hubungannya kepada guru, si guru handak diberi pangkat Syekh Abdul Qadir Jailani, kahihibakan sudah pangkat, jar gurunya, "Atar ka muridku haja." Pas dapat berkatnya pian. Apa ada timbul jadi wali lagi sidin, pas terkenal. Pokoknya bila murid Imam Haddad, imbah batawassul wan Imam Haddad, pasti to tawassul Al Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al Habsyi. Pasti tabuat. Kenapa? Keberkahan, berkat kuat hubungan dengan paguruan. Penting banget tuh pian kaya itu. Maharap kikipayannya. Kikipayannya. Laku guru saurang ni kada muat lagi, ada ja takikipai. Saurangan kaya itu sama guru misalnya. Bari urang tapih bapupuluh buting urang barii. Oh, itu pasti takipai ka anak murid. Nah, kau ja sini syuting ja. Kan kaya itu tuh, kikipai. Kada mungkin jua guru kasapuluhnya marangkup. Kada mungkin jua, pasti nah pakaiakan ja sidin. Aku banyak di sidin, kau makan. Nah, kaya itu modelnya tuh. Nah, makanya bisa-bisa maambil hati paguruan kaya itu. Ampihan gila. Ampihan kada kah? Sarah pian aja nah. Oh, sampai tangah malam gin kulawan. Kada begayaan ja. Nah, intinya tuh kaya itulah sudah. Jadi Syekh Saman maninggali amalan, maka amalakanlah amalan sidin itu. Banyak pang karomat-karomat sidin ini, banyak banar lah. Mun kita kisahakan ya kada mayu, diima-ima tah laku ada nah handak bahaul Syekh Saman kena nyaman ngisahakan lah. Kena habis modal pulang. Nah, kaya itu tuh. Jadi kita nih saban tahun nah memperingati haul Syekh Saman kan. Kenapa aja orang Banjar nih parak banget hubungannya wan Syekh Saman, bila batawassul tuh lakas jadi, karena hubungan silsilah kita parak banar. Melewati Datu Kalampayan, akhirnya tersambung kepada Syekh Saman Al-Madani. Dan kebanyakan amaliyah kita rata-rata menuruti amaliyah Syekh Saman Al-Madani. Rata-rata tuh. Ya kita betahlil tuh itu ratib Syekh Saman. Ya kita betahlilan aja tuh. Itu ratib Syekh Saman sebujurannya kan, kita ulah betahlilan kaya itu. Memang hubungannya kaya itu sudah. Parak. Bahkan kita di Kalsel ini dua kan murid Syekh Saman. Dua. Datu Kalampayan dengan kawan sekaligus minantu sidin, Syekh Abdul Wahab Bugis. Dua pian. Kalau nang di lain-lain seikung-seikung ja. Abdus Somad Palembang. Tapi kuburnya di Thailand pang lah. Iyalah, di Thailand kuburannya, kada di Palembang. Sidin apa dakwahnya ke Thailand. Jadi bekubur di Thailand. Amun ulun bahari lahir di Talan. Tu ulun lahir di Talan. Kalau sidin bekubur di Thailand. Ulun lahir di Talan. Jadi Al-Talani kaya itu ulun deh. Muhammad Yanur Al-Talani kaya itu, karena lahir di Talan. Lawas dah diam di Pasintik jadi Summal Fasintiki kaya itu. Ada ja alnya kan. Supaya ada alnya jua kan. Wah, ini rami orang baal-al. Asa jangan taambil ampun buhan Habib aja, mun taambil buhan Habib lain am urusan. Urang batakun wan ulun semalam tu, "Guru," ja, "bagus kah ngaran ngini?" ja. Nabil Assegaf, kada baik ja kok. Langsung kada baik madahkan. Napa babuat Assegaf pang? Jadi padahkan kada baik, selesai. Napa nang baik, Guru, ja? Nabil Alfarizki, selesai. Diubah itu handak baal ja buati alpa kan. Alfarizki anuannya ada alfanya tu nah. Apa bangaran Assegaf mudi-mudil ha. Bujuran nih wadah kami suah orang bangaran Fauzi Assegaf. Kira orang anak Habib, Fauzi Assegaf, apa sakalinya abahnya lain, lain Assegaf. Assegaf sakalinya baya diitihi, kanapa jadi mangarani anak? Katuju banar ai jar. Kada tahu sidin pada marga habaib, jadi jar buhan Habib ganti jar, jar langsung. Buhan Assegaf jua gantiakan semalam. Diganti ai Fauzi napakah ngarannya tu, kada ingat jua tu. Lain Assegaf asli Sungai Gampa tu lain lah. Alatas asli Taluk Silong nya lain pulang ngintu. Itu lain-lain ngintu. Nah, itu tu incaan ngintu. Nah, inggih. Mana kisahnya tadi yo? Ampihan lagi ya. Pina mauk benda dah. Inggih. Nah, Ya kaya itu pang sudah anunya tuh, intinya tuh kaya itulah sudah. Apanya intinya? Walhasil tadi banyak banar dah anu apa, karomat-karomat sidin banyak banar, hubungan kita dengan Syekh Saman parak banar, melewati Datu Kalampayan, melewati Datu Abdul Wahab Bugis, khususan melewati Datu Kalampayan. Makanya kita cepat, cepat biasanya kita batawasul, lakas kabul karena melewati keberkahan murid Syekh Saman nang ada di sini tadi. Ya hinggan situ gin dulu lah. Syekh Saman Al-Madani wafat hari Arba 2 Dzulhijjah 1189 Hijriah. Jadi mun versi 1130 umur Syekh Saman 59. Mun versi 1132 berarti umur Syekh Saman 57. Dikuburkan di Baqi' berdekatan dengan kubur bini-bini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah di antara kita mengambil berkat manakib beliau. Mudah-mudahan berkat Syekh Saman, berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat maulidnya Rasulullah, hajat-hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan kita berataan panjang umur dalam keadaan sehat walafiat, selalu dibimbing oleh Allah untuk taat dalam beribadat. Mudah-mudahan kita berataan hidup beriman, mati pun dalam keadaan beriman, akhir hayat kita husnul khotimah kainanya. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal ulun pian berataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadratin Nabi, al-Fatihah.